tatou lesona o lenei taeao. Iuta a o lona mataupu muamua. Ia, lea la ua agai tatou i le faaiuina o le Tusi a Iuta na tatou folau mai ai lenei tausaga atoa. Ia, toe tolu tatou aoga Aso Sa, toe o nei, ia ma vaiaso ia e lua o lo o i luma, ia ae a finagalo ai le Atua e faaiuina ai ma le Tusi a Iuta. So, maua lau tusi faamolemole i le Iuta, faitauina le fuaiupu e 20 seia oo i le fuaiupu e 25. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ia, a maua lau tusi, manaia pe a tatou faitauina muamua le Afioga a le Atua, a, ia ona tatou faasolo ai lea o le tatou lesona mo lenei taeao. Fuaiupu e 20, se i faauma le tatou tusi a Iuta. A outou i a? A outou feau penei, ia outou atiae ia te outou i lo outou faatuatua i le filifiliga paia o le Agaga Paia tou te tatalo ai, ia outou faatumau ia te outou le alofa o le Atua, ma faatalitali atu i le alofa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, e oo atu i le ola faavavau. Ia outou alofa atu i isi ma ia faatatau, a o isi, ia outou faaola ia i latou ma le matau, ia seʻi ia te i latou mai le afi, ma ia outou inoino i le ofo-fuafisia i le tino. Lenei, Ia te ia na te mafaia ona leoleo ia te outou, nei faaulu, ma tuuina atu ia te outou o le olaga i luga o lona lava mamalu ma le fiafia tele. Ia i le Atua le Toatasi, o lo tatou Faaola, i le viiga ma le mamalu, o le malosi ma le pule, i nei ona po, ma ia oo i le faavavau lava. Amene. Praise the Lord. Faamanuia tele le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Se i o tatou toe tepa tasi lava i le mafuaaga o le tusi. O lea la a faasolosolo atu le mafuaaga o le tusi, ona tatou agai lea i le fuaiupu na tatou faitauina i lenei taeao, le fuaiupu e 20, ia ma le fuaiupu e 21, e fia faamamafa ai le tatou lesona i le taeao lenei. So, tagatagai ifo i le fuaiupu e 3 o le tatou tusi. O le fuaiupu e 3 e maua ai le mafuaaga o le tusi atu o Iuta i tagata faatuatua. O le mafuaaga, ina ia apoapoai atu le tagata lenei o Iuta, ina ia faamalolosi ona finau le tagata faitauina o le tusi mo le faatuatua. So o le mafuaaga o lenei tusi atoa o Iuta, ina ia faamalosi le tagata lenei o Iuta i le tagata faitau, ina ia finau le tagata faitau e i ai oe ma a'u mo le faatuatua. Fuaiupu e 4, tagatagai ifo le fuaiupu e 4, o le mafuaaga lenei, ina ua o ane faaleiloga o isi tagata. O tagata ia o lo o talatalanoa ai le fuaiupu e 4, o tagata ua tatou iloa nei la i le aoaoina o le mataupu lea a Iuta, o tagata taufaasese, o tagata aoao pepelo. Pei la ona i ai i tatou i le aoaoina o lenei tusi i lenei tausaga atoa, atonu foi ua e nofo foi ma e vaavaai i le tele o mataupu o lo o i ai nei i lenei lalolagi ma lenei soifuaga, atoa foi la ma totonu o Ekalesia, ua e, ua e iloa lelei tagata nei, o lo o talanoa ai le tusi a Iuta. Fuaiupu e 5 i le fuaiupu e 7, na i ai ni ata faataitai na aumai e Iuta. Ata faataitai muamua i le feagaiga tuai, o le nuu a le Atua, i lo latou lē talitonu. Ata faataitai e lua, o agelu fai mai Iuta, o e na lē taofi i lo latou mamalu. O le ata lona tolu o le o tagata faapenei, na aumai ai le nuu nei o Sotoma ma le nuu o Komoro. So o tagata ua o ane faaleiloga, fai mai ua iloa lelei i latou i la latou amio. So a ta'u loa le amio a le tagata, o i o lo o fai mai ai Iuta, e iloa lelei lava le tagata taufaasese ma le tagata o lo o i ai le agaga o le perofeta pepelo ma aoao pepelo, e iloa lelei la latou amio. So manatua le fuaiupu e 8 lea fai mai ai, fai mai o tagata moemiti, fai mai latou te faaleaga i le tino, fai mai o tagata e tau faatauvaa i alii, fai mai e upu leaga i latou i e ua mamalu. Pei o amioga ia a tagata nei e te iloa gofie ai le tuaiga tagata lea o lo o talanoa ai le tusi a Iuta. I le fuaiupu e 11 o lo o taua ai foi ni tagata i le feagaiga tuai, e avea foi la ma faataitaiga, tagata lea o Kaino, lea na fasioti lona uso o Apelu, tagata lenei o Balaamo, ma le tagata lenei o Koru, o e na na taufaasese iā Mose ma le taitaiga o le nuu o le Atua. So i nei vaega uma, tatou te iloa i le tusi a Iuta, le aumai e le Agaga Paia o le Atua ia te i tatou foi la o e o lo o faitauina le tusi i ona pō nei, ia foliga ma amioga a tagata o e taufaasese. Fuaiupu 14 e oo i le fuaiupu 16, na tatou aoaoina ai le valoaga a le tagata lenei o Enoka e faatatau la i le faamasinoga e oo i tagata nei. So, e le gata ua aumai e Iuta foliga ma amioga a tagata o e taufaasese, ae aumai foi i totonu o le tusi a Iuta le faamasinoga e oo i tagata nei. Lea fai mai ai le fuaiupu 14, faauta e afio mai le Alii ma ana au paia e manomano e faamasino ai i tagata uma ma faasalaina ai e ua amio faalemata'u uma lava o ia'i latou. Le matua lea na lea na matauina e nisi o i tatou i le faatinoina o tatou matua tauloto. So e oo lava la i le faamasinoina o tagata nei o lo o aumaia i totonu o le tusi lenei a Iuta. I le tatou lesona talu ai, na tatou vaaia foi la, e oo lava i upu a le au aposetolo, sa i ai upu e faatatau la i tagata taufaasese. Lea la na faaiuina ai le tatou lesona i le masina lea na tea nei, fai mai le faitauina o le fuaiupu 19, o tagata lava ia ua latou vavae ese, ua amio faaletino, ua le i ai ia te i latou le agaga. So a tatou vaavaai la i le lesona a tatou mai le tusi lenei o Iuta, o le mamafa o le tusi a Iuta na tuuina i le faamatalaina o tagata ia ua oane faaleiloga. A tatou mafaufau ifo lava la tatou ia te i tatou, aisea e faamamafa ai e le Tusi Paia ona faamatalaina tagata nei, ina ia lapatai oe a, ina ia lapatai au, ina ia mataala oe, ina ia mataala foi la au. Aua ne i, aua ne i faaseseina i tatou, aua ne i avagagofie lou manatu ma lou mafaufau i le feilafi mai o aoaoga eseese, a ia tomanatu le tagata faatuatua pe talafeagai ma ogatusa aoaoga ia tatou te faalogologo ma vaavaai atu i ai ma le Afioga Paia a le Atua. O le mataupu la le taeao lenei, o le manaia o fuaiupu ia na tatou faitauina le taeao lenei, e pei o i le fuaiupu e 20, e aumai ai loa la le faamalosi a le tagata lenei o Iuta mo i tatou. Pe aumai ai ni auupega e mafai ai. Afai la lea ua iloa mai le fuaiupu e 4 e tau mai le fuaiupu e 19, faamatala e le Tusi Paia tagata ia ua oane faaleiloga o a latou amio, o a latou upu, o le faamasinoga e taunuu i tagata nei. O le fuaiupu la e 20, o i ina la e amata ai la ona fai mai Iuta, o le vaega la lea oe e tatau ona fai. O le part la lea oe e tatau ona e faia. Oe la lea le tagata lea e faamalosi mai ai. So o le manaia la nei o fuaiupu nei e 20 agai i le fuaiupu e 25, o i la e aumai ai loa le fautuaga a Iuta i lou soifua. Oe le tagata lea o lo o e, lea la ua iloa lelei le tagata taufaasese ma le tagata aoao pepelo ma le perofeta pepelo, a o vaega la ia e mafai ai la ona saunia lelei oe. Oe le tagata faatuatua. Amene? Okay? So, maua le manatu muamua i le amataga o le fuaiupu e 20. Faapea le faitauina o le fuaiupu e 20, a o outou le au pele, ia outou atiae iate outou i lo outou faatuatua e silisili ona paia. O le upu na e aumai ai i ina, ia outou atiae iate outou. Lea la ua maea ona faailoa tagata perofeta pepelo, tagata aoao sese. Ae fai mai loa Iuta, le au pele, ia outou la, e faapefea ona tatou faafeagai ma tagata ia? Muamua, atiae lou faatuatua. A tau loa le upu lea atiae, o se upu, o lea ua mavae atu le lea ua mavae atu le lapataiga, a, lea ua mavae atu le faautagia mai, a, faautagia mai tagata nei. Ae sau le amataga o le upu faamalosi i le fuaiupu e 20, a, o i la e aumai ai loa la mo i tatou le upu faamalosi, a. O i la e apalai ai le fuaiupu e 3, ina ia finau i tatou mo le faatuatua. O le a le ata vaaia muamua lava o le finau? Atiae lou faatuatua. A tau loa la le upu lea atiae, o le upu atiae i lona uiga o le upu Eleni, na i ai le upu umi lava lena epikodomeo, a, o le upu Eleni la lena, o lona uiga i le upu faa-Samoa e tau faamalamalama ai le upu atiae, o le, o le, o se tagata faufale, a, po o le fausia. So, a tau loa la le upu lea atiae, lona uiga, o se mea o lo o faatino. So, a fai mai la le fuaiupu e 20, a outou le au pele, ia outou atiae i lo outou faatuatua, lona uiga, o le atiae o le faatuatua o le tagata, o se gaioiga. A, e le o se mea nofonofo po o se mea tūtū, a, po o se mea e faagalogalo, ae o le atiae o lou faatuatua, o lea e fai mai le Tusi Paia, ina ia faapea ona faatino. Se i sue ane le tusi i le muamua o le Korinito, lea la a tuu atu ia tusi ia e sauni mai ai le aufaitau. Oli faamolemole, muamua Korinito mataupu e 3, fuaiupu e 10, Antilite, Kolose 2, fuaiupu e 6 ma le 7, ma Mulitalo le Galuega e 20, a, fuaiupu e 32. Se i taofi mai ai tusi sii na e tolu, ae faitau mai e nai a tatou tamaiti aoga ia tusi e tolu. Muamua Oli i le muamua Korinito, lua Antilite i le Kolose 2, ae tusi sii lona tolu ia Ian i le Galuega e 20. So, o le atiae, a tau loa la le upu lea atiae, o lona uiga, a o feagai tatou ma e o taufaasese ma tagata ua ane faaleiloga, lea la e fai mai ai loa le fuaiupu e 20, a outou le au pele, manatua o le upu a Iuta mo tagata faitau. Fai mai, ia outou atiae lo outou faatuatua e silisili ona paia. Faamolemole lava Oli se i faitau leotele mai le muamua Korinito e 3, faamolemole. E tusa ma le alofa o le Atua na foaina mai ia te au, e pei o se autū o tupuga o le poto, na ou tuu le faavae o le tasi foi o lo o atiae, na ia taitoatasi ma faaeteete, pe faapefea ona atiae. So e oo lava i upu a Paulo, tatou te maua ai le upu lea atiae. Lona uiga, o le tagata faatuatua, o oe le tagata faaolaina, ia e mautinoa, faapei ona fai mai ia Iuta i le taeao lenei, le au pele, ia outou atiae lo outou faatuatua. Fai mai foi la Paulo, o outou le tagata faatuatua, ia outou atiae. Ae fai mai foi la le lapataiga a Paulo, fai mai, a ia taitasi ma faaeteete pe faapefea ona atiae. So, afai la ua tatou faalogologo i le taeao lenei i le upu lea o le atiae, e i ai le ata o le gaioiga po o le faatinoga, o le uiga loloto foi o le upu atiae o le fausia, ia po o le ata foi o le faufale, lea la e aumai ai foi e Paulo i le fuaiupu lea na faitauina e Oli i le taeao lenei, o le faavae o Iesu Keriso. Ina ua faaolaina oe, o le faavae o lou soifua faaolaina o Keriso lava lea. Ae e tatau ona e atiae. O le soifua o i tatou le tagata faaolaina, ne i faaseseina foi tatou i le manatu lea, ua lava le faaolaina. Na i ai le isi, e i ai le isi talitonuga lena. A faaolaina loa, ia, ua lava le faaolaina, faatalitali loa le afio mai o Iesu. E le o le, e le o le aoaoga na a le Tusi Paia. O le aoaoga a le Tusi Paia, ina ia tatou atiae lo tatou faatuatua. A tau loa la le atiae, o le soifua galue. Fai mai le faitauina o le fuaiupu e 11, o le fuaiupu lea na faitauina e Oli, fai mai, Auā e lē mafai e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. So o le faavae o Iesu, a o le gaioiga i tatou, o le a? O le atinae. Se i faitau mai faamolemole lava Aunty Lite le Kolose. Se i faalogologo le upu lea a Paulo i le Ekalesia i Kolose. Faamolemole lava Aunty, fuaiupu e 6 ma le 7. Kolose e 2 fuaiupu e 6 ma le 7. O lenei, faapei ona outou talia o le Alii Keriso Iesu, ia savavali ai outou o ia te ia, ia mauaa outou ma ia atiae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina outou, ia faatele i ai ma le faafetai. O i foi la tatou te toe vaai ai foi i le upu lea atinae. Ae fai mai la le isi faamamafa lea e faaopoopo ai e Paulo i le Ekalesia i Kolose, e le gata ua outou talia le Alii o Keriso Iesu, le tagata lena ua faaolaina. Fai mai ona e savali lea, manatua la, e faaolaina loa le tagata, amata loa ona ola i le soifua o le tagata kerisiano. Fai mai le fuaiupu e 7 lea na faitauina e Aunty, ia mauaa outou ma ia atinae. So o le soifua o le tagata galue, o le soifua o le tagata faufale, o le soifua o le tagata o lo o tumau o ia i le faatuatua, lea ua iloa, toatele ia o aoaoga sese. Ae o le, o le, o le auupega muamua a oe le tagata faaolaina, ia e atinae, ia e galue, aua e te faapalapala, a ia e gaioi. Ha, gaioi lou faatuatua. Lea e fai mai fuaiupu e 7, ia mauaa outou ma ia atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua. O upu lea la faitauina e mulitalo o le galuega, o upu ia a Paulo ina ua faamavae atu o ia i le Ekalesia i Efeso. Se i faitauina faamolemole le Galuega 20, fuaiupu e 32. O lenei, le au uso e, ou te tuuina atu outou i le Atua, ma le upu o Lona alofa tunoa, o le na te mafaia ona atiae ia te outou, ma foai atu ia te outou le tofi faatasi ma i latou uma lava, o i latou uma lava e ua faapaiaina. Te ua tulai mai se fesili i le taeao lenei, ok, malo lava Fred, sao lelei oe, atinae. Ae i ai le malama le isi fesili, a, o le a la le ata o le atinae? O a foliga o le atinae? O le a, o a foliga o le fausia le te talanoa mai ai faiaoga? O le tali lea aumai e Paulo i lana fesoasoani i toeaiina, fai mai upu a Paulo, fai mai, le au soe, ou te tuuina atu outou i le Atua ma le upu o lona alofa tunoa, o le na te mafaia ona atiae ia te outou. Faapefea ona atiae i tatou? Faapefea ona vaaia lou soifua atiae? Fai mai Paulo, ou te tuuina atu outou i le Atua ma le upu o lona alofa tunoa. Faapefea ona fausia lou olaga atinae? Faapefea ona vaaia lou soifua atinae? O le upu a le Atua. Ha, pei ona fai tatou suega i le taeao lenei, pei o se tasi ia o metotia e faaaoga e le faiaoga ina ia tulei ai tamaiti aoga e faitau le upu. Ae o le agaga atoa o le faiaoga ina ia e toaga e faitau lau tusi. Pei o se tasi ia o metotia. Ae o le agaga foi la o le galuega a le Atua, o fea e aumai ai lou malosiaga? O lou malosiaga pe a e faitauina le upu, pe a e maitau le upu, pe a e suesue le upu. O taimi uma e te faatino ai le mea lea, o lea e atiae e oe lou faatuatua. So o le tali muamua o le tatou fesili i le taeao lenei, e faapefea ona ou atinae lou faatuatua? Na lea la e fai mai le Tusi Paia, tamaiti aoga, le au pele, ia outou atiae lo outou faatuatua. O le tali la le upu a le Atua mo i tatou i le taeao lenei, ia tatou o i le upu a le Atua. E leai lava se isi malosiaga, tusa lava pe leo tele atu le faiaoga ma tele ana meaalofa e tuu atu iā outou, ae le mafai e mea ia ona faamalosia oe. E le mafai e meaalofa ma suega ona atiae oe. Na o le upu lava o le Atua ma le upu o le alofa o le tunoa o le Atua. A. So, o le aoaoga, o le, o le aoaoga muamua lava mo i tatou, ina ia atiae lo outou faatuatua. Fai mai le faaiuga o le laina na i le fuaiupu e 20, a outou le aupele, ia outou atiae ia te outou i lo outou faatuatua e silisili ona paia. O le faaiuga o le laina lena, o le tāua ia. Aisea? O i tatou te iloa ai le eseesega o le tagata faaolaina ma le tagata o le lalolagi, ma le tagata e le i faaolaina. Aisea? O le tagata faaolaina, o le tagata o lo o i ai le faatuatua e silisili ona paia. O le upu lea silisili ona paia, i lona faamalamalamaina, e i ai le ata o le tagata ua vavae ese. A. Mo i tatou le tagata faaolaina, o le vaega lea o le tatou soifua i aso taitasi, o le, o le, o le faigofie ia ona, ona tatou tautatala ai, ae o le faigata ia ona tatou savavali ai. A. Aisea? Na e manaomia e le tagata faatuatua ona vavae ese mai le soifua a le lalolagi. Mea uma lava e finau mai ai le lalolagi, o le tagata e atiae lona faatuatua e silisili ona paia, o le silisili ona paia lea, o le tagata e vavae ese. A, lona uiga, e le pei le tagata faatuatua, o le tagata taufaasese. A, o le, e vavae ese mai le tagata aoao pepelo. O le tagata foi e atiae lona faatuatua, e silisili ona paia, e ese mai i le lalolagi. So, o vaega ia i le aoaoina o le Tusi Paia, e mafai ai ona tatou iloa, oh, okay, e ese foi le mea ua valaauina ai a'u e le Atua ina ua faaolaina lo'u olaga. Okay? Manatu lona lua, fuaiupu e 20 fai mai, e le gata tatou te atiae lo outou faatuatua e silisili ona paia, o le Agaga Paia tou te tatalo ai. Talitonu o le malolosi ia o i tatou i le vaega lea o lou soifua faaleagaga, o le tatalo. Ae aua foi la tatou te faatamala ai. A, aisea? O le soifua o le olaga tagata faaolaina, e i ai le vaega lea o le tatalo. Fai mai le Iakopo lena e 5 fuaiupu e 16, ua aoga tele le tatalo faatauanau a le tagata amiotonu. O le taeao lenei, muamua, atiae lou faatuatua. Faapefea ona atiae lou faatuatua? E ala i le Afioga Paia a le Atua. Lua, o le Agaga Paia tou te tatalo ai. O le auupega lona lua lea ou te fia talanoa atu ai ma soso atu ai i le taeao lenei, ona la, mai le mataupu atoa a Iuta, fai mai, ia outou faamalolosi ona finau mo le faatuatua. Aisea? Mai le fuaiupu e 4 e tau i le fuaiupu e 19, o le faamatalaina o tagata sese, taufaasese ma aoaoga, ma aoaoga a aoao pepelo ma perofeta pepelo. A o le auupega la tatou, muamua, atiae lou faatuatua, fau lou faatuatua, gaioi, galue. A, faapefea ona gaioi ma galue le tagata faaolaina? Muamua, o le upu o le alofa tunoa, o le Afioga a le Atua tatou te malolosi ai. Ae lona lua, o le soifua tatalo. Ha. So, o le Agaga Paia tatou te tatalo ai. Sue ifo lau tusi faamolemole le Roma na e 8, fuaiupu e 26, o lo o i ai upu faamalosi a Paulo i le au faatuatua i Roma. E faatatau la i le vaega lea o le soifuaga o le tatalo. Tatou uma lava, e masani tele le tagata Samoa i le mea lea o le tatalo, ae o le taua ia, a, ina ia avea pea ma faataua i totonu o tatou aiga ma lou soifua i aso taitasi. Faitau la le fuaiupu e 26 ma le 27 faamolemole, e faapea ia. E faapea foi le Agaga o fesoasoani mai i lo tatou vaivai, auā tatou te le iloa mea tatou te ole atu ai ma le tusa, ae peitai o le Agaga e Atua ia mo i tatou i le oi e lē mafai ona talatalaina. A o le suesue i loto, silafia e ia le finagalo o le Agaga, auā o lo o fautua o ia mo le Au Paia e tusa ma le finagalo. O i tatou te vaai ai, o le vaega lea i le soifua o le tagata faaolaina, e ese le taua. Ona la, tele o taimi tatou te omai ai i le Atua mo tatou talosaga ma tatou faapea atu, le Atua, ia o lou manaoga lea a. O vaega ia o lou olaga e te tali mai ai. Ae, o le eseesega o le tatalo o le tagata na ona pei e lafoai i le Atua mea e tatalo ai, ma le tatalo o le tagata faamaoni lona loto, o i tatou te iloa ai, o le eseesega o le tagata e tatalo i le agaga. Na le fai mai le fuaiupu lena e 26, fai mai, e faapea foi le agaga ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai. E te iloa, taimi uma tatou te omai ai i le Atua, e tele o taimi tatou te le iloa ma tatou faamaulalo i luma o le Atua, le mea tatou te tatalo ai. A o le Agaga Paia, na te iloa le finagalo o le Atua. O le agaga foi la o le Atua, lea fai mai ai le fuaiupu lena e 26, auā tatou te le iloa le mea tatou te ole atu ai ma le tusa. O lau tatalo, o lau tatalo e tatau ona e tatalo i le mea e tusa ma le finagalo o le Atua. O lau tatalo lena a. A e faalogo nei i tatalo a tatou, e te faalogologo ai lava i lau tatalo, pei ona fai faatauloto isi taimi, ae o le agaga moni lava o le auupega lea o le tatalo, ina ia e tatalo e tusa ma le finagalo o le Atua. Mea la lena fai mai ai le tatou mataupu o le taeao lenei, o le agaga tatou te tatalo ai. Fai mai le fuaiupu e 27, a o le suesue i loto, le Agaga Paia lea, ua silafia e ia le finagalo o le Agaga, auā o lo o fautua o ia mo le Au Paia e tusa ma le finagalo o le Atua. Uso ma tuafafine, tamaiti aoga i le taeao lenei, a e tatalo, ia e iloa lelei, o lau tatalo, ia o tutusa lelei ma le mea e finagalo ai le Atua. Mea la lena a tatou faalogologo i le i upu a le Mesia, a o le i oo o ia i le satauro, fai mai, aveese lenei ipu, pei o lona manaoga lena i le tama i lana tatalo. Ae fai mai, e a faaiuga o le laina o le tatalo a le Alii? Fai mai, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. So, auupega lona lua o le taeao lenei, tatalo i le agaga. Auupega muamua, atiae lou faatuatua. Faapefea ona atiae lou faatuatua? Faitau atili a. Aua ne i faitau mo le suega, ae faitau i aso uma. Lua, tatalo i le agaga. Faapefea ona tatou tatalo i le agaga? Tatou te tatalo e tusa ma le finagalo o le Atua. 21, fuaiupu muamua le, fuaiupu mulimuli lea o lenei taeao a. Fai mai, ia outou faatumau ia te outou i le alofa o le Atua. O le upu lea faatumau, e fia lona tolu i ai le tatou auupega o le taeao lenei a. Ia outou faatumau ia te outou. O le tagata soifua faatuatua, tagata lea ua na iloa lelei, okay, lea la fai mai Iuta, faamalosi ona finau mo le faatuatua, na e le toatele aoaoga sese ia e agai mai. Auupega muamua, atiae lou faatuatua, a, galue, fausia, ia gaioi lou faatuatua i le galuega a le Atua. Lua, tatalo i le agaga. Auupega lona lua lena. Tolu, ia outou faatumau. O le upu lea faatumau, se i tuu atu nai upu Samoa ia e faamatalaina ai le upu faatumau, ia e vaavaai totoa, a, e i ai le uiga o le upu lea faatumau i lona upu Eleni. A e i ai le ata o le mafaufau loloto, e i ai le ata o le iloilo lelei i le faia o se faaiuga. So, a tatou mafaufau la i le tusi a Iuta, lea e agai mai le mea sese. Lea la e fai mai Iuta, atinae lou faatuatua, tatalo, o le agaga tatou te tatalo ai. Tolu, ia outou faatumau ia te outou i le alofa o le Atua. Lona uiga, o le ata lea e taumafai le Afioga Paia a le Atua e tuuina mai ia te i tatou, ina ia faatumau i tatou, ina ia iloa lelei ona mafaufau loloto i mea a le Atua, ina ia tatou mafaufau ma ia vaavaai lelei lava i le finagalo o le Atua, lona uiga, ina ia tatou iloa lelei, a o agai mai le mea taufaasese, e mafai lava e lou loto i le Atua ona faavasega vaega eseese ia o lo o agai mai. Amen? Ha, o vaega la ia e saunia lelei ai oe. Afai o le naunau lava Iuta, ia outou faatumau ia te outou. Fai mai le muamua le Ioane na e 5 fuaiupu 18, auā o e fanau mai i le Atua, e tausia o ia, e tausia i latou e ia. Ha, lona uiga, o i tatou, o e ua fanau fouina e le agaga o le Atua, e puipui le Atua ia te i tatou, ino, pe afai tatou te atiae lo tatou faatuatua, pe afai tatou iloa ona tatalo i le agaga. Lona tolu, ma ia faatumau. So e manatua la, o le agaga o le ata lea o le faatumau, a ina ia, e i ai le ata lea o le ia loloto le tofa i mea a le Atua. Tau maua mai le isi faaupuga Samoa na a, na e tele o taimi a oo i mea a le Atua pei e faasamasamanoa lo tatou loto i ai ma lo tatou mafaufau i ai. Ae o le Afioga Paia a le Atua lea e fai mai, ia outou faatumau ia te outou i le alofa o le Atua. Aisea? O le matautia ia o le mea lea e agai mai. Ha, o le matautia ia o le mea faasese. Manatua foi, e pei e foliga mai o agelu o le malamalama i isi taimi. Ae i tua atu, o le matautia ia. A, o le mafuaaga la lena, lea e fai mai ai la le upu a le Atua i le taeao lenei, le fuaiupu e 21, fai mai, ia outou faatumau ia te outou i le alofa o le Atua. So, i le alofa o le Atua lea o lo o tatou talatalanoa ai i le aso ma le aso, o le alofa lea e le mafai ona aveeseina, a, e le mafai ona vavaeeseina i tatou mai le alofa o le Atua. Ma le manatu mulimuli o le taeao lenei, e le gata o le tatou auupega muamua o le atinae o lou soifua faatuatua. Lua, tatalo i le agaga. Tolu, ina ia faapea ona faatumau i lo outou faatuatua iā Keriso Iesu. Lea la ua tatou iloa nei, o le faatumau lea i le alofa o le Atua, o le soifua mafaufau loloto i mea a le Atua. Ma le vaega mulimuli, fai mai le faaiuga o le fuaiupu e 21, ia outou faatumau ia te outou i le alofa o le Atua, ma faatalitali atu i le alofa o lo tatou Alii o Iesu Keriso e oo atu i le ola e faavavau. O le faatalitali lea, o le faatalitali atu i le alofa tunoa o Iesu Keriso, po o le ola e faavavau. A, o le naunautaiga lena o le tagata faatuatua faamaoni, e i ai le ata lea o le vaavaai i le taimi e afio mai ai le Alii o Iesu Keriso. A, o lou soifua faatalitali i le toe afio mai o Iesu Keriso, e avea foi lea ma auupega. A, ngai, o le tagata faatuatua, e i ai lana faamoemoe. O le tagata o le lalolagi, e leai sana faamoemoe. A o le tagata faatuatua, ona e toe afio mai Iesu Keriso, lea la e o lo o i ai le faamoemoe ola mo i tatou. A, se i sue mai le Mataio na e 24. Nai tusi sii ia mulimuli e faaiuina ai le tatou lesona i le taeao lenei. A o le Mataio na e 24, fuaiupu e 42 e oo i le 44. A maua lau tusi, fai mai amene. Ok, 42, 43, 44. I le Mataio e 24. O lea ia, Lea ia outou gataala ai, aua tou te le iloa po o le fea le ituaso. Ia outou iloa lenei mea, ana iloa e le matai o le aiga po o le fea itupo e sau ai le gaoi, po ua na leoleoina, ae le tuua e ia lona fale ia Elia. O le mea lea, ia outou nofo sauni ai, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai, e sau ai le atalii. O O le Afioga a le Atua o lo o aoao mai pea ia te i tatou i le aso ma le aso, ina ia nofo sauni tatou i le toe afio mai o le Alii o Iesu Keriso. O le aoaoga i le taeao lenei, o le auupega mo i tatou i le atinae o lo tatou faatuatua, i le soifua tatalo o le tagata, i le soifua o le tagata ina ia faatumau pe mafaufau loloto i mea a le Atua. O lona fa, o le isi vaega o lo tatou auupega ina ia tatou vaavaai ma sauniuni i le toe afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le feau lea mo i tatou le tatou vasega a. O vaega ia e mafai ai ona e iloa, ona faamalosi, ona e finau mo le faatuatua. So, a o faaiuina le tatou tusi iā Iuta, lea la ua tatou iloa nei, oh, okay, e faamalosi au, e faapefea ona ou faamalosi i le taua lea faaleagaga ma le finau lea mo le faatuatua? Muamua, ina ia mafai ona tatou atinae. Se i tatou toe foi i luga a. Ina ia mafai ona tatou atiae lo tatou faatuatua. Vaega lona lua o le auupega, pei ona tatou vaavaai ai i le taeao lenei, ina ia tatou tatalo, tatalo i le agaga. O vaega ia o lou soifua, aua ne i tea ma oe. Atinae, faapefea ona atinae? Upu a le Atua. Lua, tatalo, tatalo i le agaga. Manatua, o le tatalo, o lou soifua tatalo, ina ia e tatalo e tusa ma le mea e finagalo i ai le Atua. Amene. So, a tau loa le mea na e tusa ma le finagalo o le Atua, lona uiga, tele o taimi e tuu ese ai le mea e te manao i ai pe te loto i ai, ae saili po o le a le mea e finagalo i ai le Atua. Tolu, ina ia e faatumau, lea la ua manaia le tatou vaavaai i le upu lea faatumau ia te outou i le alofa, i le alofa o le Atua. O le vaega lea i lou soifua ina ia e iloa lelei, vaavaai totoa, vaavaai lelei, a o agai mai mataupu e te iloa e tatau ona e tatalo atu ai i le Atua pe sao, pe po o fea le mea e te laa i ai. O vaega la ia o lou soifua faaolaina e te iloa ai, o lea e galue le agaga o le Atua i totonu ia te oe, le mafai ona e iloilo ma toe vaavaai po o fea tonu e i ai le finagalo o le Atua. Ma le vaega mulimuli o le taeao lenei, ola mautinoa ia Keriso ina ua tatou iloa e toe afio mai le Alii. O le vaega lea i le aoaoga o le soifuaga faale-kerisiano, o le manaia ia. Aisea? Na tatou te iloa lelei e i tatou le tagata faatuatua, o le mataupu e uiga i le toe afio mai o Iesu, o se mataupu e faamalosia ai le soifua o le tagata faatuatua. So, vaega ia e fa o lenei taeao, pei ona tatou aoaoina, o lou soifua atiae, ola puipui, tagata taufaasese, faapefea, ina ia atiae lou soifua, tatalo pea i aso uma ma taimi uma, leoleoina o tatou loto i le alofa o le Atua, ma ia tatou vaai pea i le toe afio mai o Iesu Keriso. Ia, viia le Atua. Vaiaso lea o le a tatou aoaoina ai le fuaiupu e 22 ma le 23, a o le matua tauloto a tatou, o le fuaiupu e 24 ma le 25. Fuaiupu e 24 ma le fuaiupu e 25, lua vaiaso ia o le a tuuina atu ina ia ao mai ai le tatou matua lena. O le tatou matua la lena e sauni e fai e tatou faatasi ma tamaiti. So e fai le presentation a tamaiti, ia a o le Aso Sa foi lena e fai le presentation a tatou. So lea o le a sauni mai foi e faiaoga tatou taga, ia e fai ai le tatou matua tauloto lena, ona la o le tatou aoga Aso Sa mulimuli lena o lenei tausaga. So o le aoga Aso Sa mulimuli lena o lenei tausaga, ia e fai ai le tatou matua tauloto, na e fia fai matua tauloto foi tatou, pei o tamaiti. So a sauni ai tatou, ia i le Aso Sa mulimuli lava lena. So tea le Aso Sa lea o le a sau, ia a o le isi Aso Sa e fai ai le tatou matua tauloto, ia faatasi ai ma nai a tatou fanau. Ia, i le suafa pele o Iesu, ia, amene. Tuuina atu faamolemole lava ia Pao, saunia se tatalo e faaiuina ai le tatou aoga Aso Sa i lenei taeao. Faafetai. Te lava Tama i lou agalelei, tatou taunuu mai i le faaiuina o matou aoga Aso Sa i lou agalelei, faamanuia i o matou loto, ua i ai le fatu sa luluina i le taeao, tupu ma le olo, ia aoga mo i matou, matou sao lelei atu i le taimi. teie po, i lau auauna le sa tautoalia lau Afioga, faapea le suesueina o lau Afioga o se mea taua ia te ia, ina ia aoga mo i matou, aemaise foi o lau fanau ua e toe faafofoga i ai. Matou faafetaia oe le Atua i lenei taeao. Amene. Amene. Te lava, o, ia, manatua la tatou homework faamolemole, fuaiupu 24 ma 25. Ia, sauni ai tatou matua tauloto, faafetai.